Epusingna Thambiramba Park Chauraba Lamsingi Mapu Eikhoina Mapu Oiba Heitabadagi Ngasidi Eikhoigi Khuttagi Chatkhre Puthabada Ngaksam Yoramle Mikap Thokpa Matam Oire Haina Chief Minister Birena Phongdokre Wafam Asingasi Kairang Makha Lekaigi Popular Youth Club ki Golden Jubilee Thoramda Phongdokhibani Thoramaduda Popular Youth Club ki Kairang Makha Lekaigi President M Phairoizamba Meetei Social Welfare Department ki Director NG Uttam Laifam Khunau Gram Panchayat ki Upapradhan Seis Rosen Meetei su Saruyaki Tharamgi Manung Channa Popular Youth Club PYC gi Stage Zim amasung Park Chief Minister Birena Sangaduna Miyamda Sinaki Loinana Laikhidraba Popular Youth Club ki Achoba Thodang Lauramba Mioisingdasu Chief Minister na Lutingduna Laisu Katune Kai Khumnaba Utki Chief Minister Birena Eikhoigi Eikhoina Mapu Oiba Heitabadagi Ngasidi Angangsinggi Sanafam Phawba Lairaktre Apik-apikpa Yumgi Lauri Sambal Henjinabagi Eikhoi Masel Yengthinabagi Thabak Thadokpiu Laibaki Wakhalna Mangda Thamlaga Thabak Tawbiu Migi Machana Drug Chabani Aigi Icha Soktraga Loire Khalamba Adu Hauzikti Yaraktre Eikhoi Punna Drug ki Mayokta Lepminaba Matam Oire Lekai gi Club Organization Singna Achoba Thodang Lawbiduna Drug Thingnaba Honaminasi Haiki Akhoi future yamna seki niko everywhere maroina narol sing tungi khallo ngasigi mirol amri tungi mirol kamaina hino woda gese aigi eba potru mangda thara sakki baduna ai listen horga lori eba sakki baduna be khoi eba posen loi kau phone ram re khoi se khoi gi lamse de khoi mapu oi bangam de drugs sina yam sathi na khoi manipur da soba safu ma pie loina na you legalize of the you karai da kari da sumino khang da you mayam sina taw badagi khoi aduki matik sathi na khoi the impact of manipur gi singdom praja puna mo hoji am phajana cooperation pi am na support towi bharat ki aduka prithvi gi miyam na manipur bu hoji phajana yengba hore drug ki kari gi popi gi tawrai se sama gi manung da mafam 90% handa dre hoji ai gi yorokta na bai gi yorokta maina lagne budo masidi ai gi yorokta bai du yad re ba like kai da drug chaba ma matam da aigi isa isu yaure akhoi no khoi na mapu ina namdu senaba hitabani na ngamdabani na akhoi Khuttagi Chatkhre yang kuira tumba khoi man gre sahi yang khai umbu umra tumba khoi kuiman le mikap thokma matam yaure